Saat batuk dan bersin, terjadi pelepasan ribuan hingga jutaan kuman di udara yang dapat menyebabkan penyakit menular. Untuk itu, sebaiknya dilakukan etika batuk yang benar sebagai berikut. Gunakan masker yang menutupi hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Saat Anda batuk dan bersin, selalu gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung Anda. Jangan lupa, buanglah tisu yang telah Anda gunakan ke tempat sampah. Segera cuci tangan Anda dengan air mengalir dan sabun. Jika tidak ada masker atau tisu, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Telapak tangan dapat menularkan bakteri dan virus ketika menyentuh benda lain. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Terima kasih.